Hung ta ring e. Date 13/12/93. Nga dinga hiche tuni i vil nau hiche program hi koi chung koi chung ding hijongle, langkhat a lhagao thu a i ga ngaito ahile, kipa um a um ahin, thina chan geiya ahinkho phal ngam a, pa thupeh chonna dan khat nit ding le jui dinga kipedoh a, Lalboipa Solet ama hi hiche Twipi phai a hi kut mang dinga achena a, Twipi vadunga thi den ahi. Hijeh chun hoitah a i ngaito ahile, hoitah in tunin hiche thu hi apuna lou ding koima ka i um pouve. Ken jong ka puna, nahon jong na puna diu. Nangma a ding, eima a ding, tahsa chunga lhung dinga i ga ngaito ahile, thilha asatah ahi. Hijeh chun i jicha toh kut manga kiche a, ei kilum den a i jicha in langa kile kiti chu leiset chunga dinga thilha asatah ahin, hiche punat umtah ahin. Ipi jongle, hiche punatna thu i sei uva hin, ahinla langkhat a lhagao thudol a ka ngaito ahile, hichan geiya, thina chan geiya pa thupeh chonna dan khat nit dinga kalsona thina atu hi lhagao lama gel dingin pochat umtah ahi. Tahsa lama dinga, leiset chunga dinga thohna achungnung pen tah ahi. Hijeh chun tu chungin Lalboi in vangphat umtah in apa hilaiya alumin aman houna ahin tong kit in, lhagao lam ahin ngaisah in, Mongneljang houbunga kohen in apangin. Hiche chun gambih lamkai khat hina in, tu chung chun katep hon le, secretary pu toh, keima hung jou pong kate, ipi hijongle, kapa lhan chu neihin vetlhah peh uvo, atin. Hichun ka ngaito ahile ka puna in. Ipi hijongle, kapa lhan hin in vilpeh uvin lang. Houbung mi akalsong gambih a koi hijongleu chun, kapa het jingna dingin, chacham, chacha hijongle hin dom khom uvin atin, dangka 2000 ihin pohsah uve. Hijeh chun tuan ka ngaito ahile, eiho jong hi lhagao thu a ngailutna neitah a, pa jaoven eisol nau kin a che ihiuvin. Hijeh chun isopi pau hi ache masa ahitan, kum 5000 dinga hiva hi lum ahitan. Hijeh chun nikho khat le eihon jong ikitepna nom u chu, thina chan geiya pa a dinga ikipeh uva, ihinkho iphal ngam uva, angailut tah a ji acha adalhah a, Yahweh lenggam ngah dinga, kum 1000 ngah dinga, tonsot ngah dinga, Twipi phai mun a hi lum ahitah jeh in, Twipi phai gam haosate jong avangpha e, Chukit le ama jong avangpha e, ipi jeh inem, kum sang lenggam ngah dinga hilai a alup hi. Eiho dinga kitilkhouna lentah ilah ding uvin jong ikitem uvin ahi. Hijeh chun tunin ipi hijongle, ingailutna chung uva keima Gambih chairman hina dola themcha khat houlimna kahin neina hi chu hintin, tun ipi hijongle Rabbi pu in pa henga houlimna anei nom jongle nei hen lang, ipi hijongle ama khut a pedoh utin taona chu imipi ibonchau thalheng in aman taona khat ineipi ule ti chu kahin hetsah le kahin ti nahi. Le ka sopite ho, kipa um e. Tunia ithilbol ho hi, tua Gambih chairman pan ahin sei ma bang golin, lhagao lam a kalsonna a hilai mun a hi ana lungdan ahi jeh in, pohnat jong aumin, kei le nang jong hitia hi Elohim thulhung isapphongna mun a hi, hiti kicholdo thei dinmun hi kithei mama le ti hi lungmon jong um kasa in. Isopi pau hi tahsa le lhagao gam a dinga anomsa loi chu ahitan, ama jong hi, hiche kut manga achena ding chung uva hin, che hih in ti hi, amaho insunga jong hi, jat thei tamtah ana sohdoh ahin, ahivanga chu ho jouse ahin pal galkai uva, inkocha uva ahung u ahin. Ama hilai abeidan tah jeh in, aji achate ho, ama jao talouvin, in lama, hiti chun lunghem tah in, hitin akile tauvin. Tunia jong hi, Messianic Israel Convention, Gambih number 1, tour a ibol uva. Tour ibol sim uleh, hitobang geldohna phat pha hi inei thei jeh uvin, lungmon um kasa in, mi tamtah in vang bol ngailou hiti nante. Hijongle tunia Gambih number 1 ten nabol ho hi thilpha ahi ti kahen. Hiche ho jal in jong, nangho chunga lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Lalboi te nupa dingin jong, hitobang apa lhan ivil nau jeh in amani jong kipana sangtah nei lhon intin. Ipi hile tunia ibol jouse u hi, lhagao gam a ibol u ahi jeh in, keima in taona hin mang inge kati. O kapa deitah hingjing, nalungsetna, nangailutna thulhung hi hepa, vannoi miten hot le mah in nei jongle, nala simtu nasei ma bang golin, Noah damlai nikho abang kit tai, hepa nathulhung kajoh lele, koiman chanom talou, tia la simtu nasei bang golin, hepa, chulai a kasopi S. Joshua jong, nangma thulhung jal a hi, thulhung joh a chena a, hepa, hiti chun nangma phatthei nikho nalhin tah jeh in hilai mun a ana kichol tan. Akicholdo nungin hepa, tuni in jong Messianic Israel Convention, Gambih number 1 ten tour ahin bol un. Hichea jong, lhagao gam a ahing jing e ti hetna jal a, tunia jong hepa, hilai mun kahung vil lhah thei jeh uvin kakipah in namin theng loupi kathangvah in ahi. Messiah phatthei nikho lhin tengle, tui a thi ho jong tui hin ledoh intin, song a thi jong song in ledoh intin, leiset a thi ho jong ihen den jou dih lou diu ahin. Hiche nikho tengle kasopipa jong hilai mun mama hung thoudoh intin, nalenggam lo dinga, meikong a toltou a kaum diu ahi ti hi kahen, kalungmong un hijeh in namin theng loupi kathangvah kit in ahi. Hallelujah. Loupina le jangaina dimset, hingjing kapa theng, keiho jong ama bang hin thi kanom un, ama bang hin khoman kanom un. Ahivangin hepa, leiset tahsa in kana lhum kha jiuvin. Tuni hin kasopipa in lunglut tah le athaneina jouse a, nangman nana houna ho changse jal in tuni hin ama tahsa bei jongle alhagao ahing jing jingin, hijeh in mipi lungthim jouse a natong jing jingin, athilpha tohdoh le nangma lama kipehna ho jal in hepa, tuni chan gei mipi lou sunga acham ding, achamdan jing jing e ti hi kahen. Chuho jouse hi keiho a kon ahipon, nangin neipeh u hinna e ti kahen, namin theng loupi kathangvah kit in ahi. Tuni hin hepa, naloupina in neiveng kit uvin lang. Hiti chun kapa theng, ama toh kimuto uva, kipah la kasah uva, ka pumpum le kipah pumpum a Zion kahin jot tah kaseuvin, kakimvel a ding ho changse jong hepa, nangman ngailut lhagao neivon diuvin nakoma kataona laijin ahi. Kabol thei pen u, ama tahsa bei nunga jong hepa, lhagao gam jal a kivilto theina, chuteng le hepa, lhagao gam jal a kilainatpi na a, hilai muna kahung u ahin, hepa nangman hiche kabol jouse ngailutna kabol u hitin neina sanpeh diuvin nakoma kataovin ahi. Kataokeel nau neingaidam un kathum jouse Nazareth Joshua Messiah mina kahung tao u ahi. Hallelujah. Kipa um e. Ibol u hi ngailutna ibol u ahi ong. Ajeh le koi tabang ham khat eiho la, apha ibol jongle. Iti ham khat i, aum ji e chi hi. Lim chi kama te. Ngailutna chungnung pen a kibol te. I kitilkhou nau jong ahi. China kuna hi, o. China. Kikol vo, kikol vo. Atau thei thei, tau lang.